Сахасер информационный бериалта часта тарын көрөгөс студия Алексей Семенов эле либен дороболорун. Маган бөхөлөгөр 2 квартирала хопса жага бахар болла. Бахарнайдар тиелерин сагана 1 квартирага от номно такса таксы таска таксы бит. Эксалла бөхөмай гөлөхөттөрүн көмөтүнөн үнчтер бит 4-5 саатсак 2 гону оттан тардылар, онна тутатынан сухал медицина көмөтүгөр туттардылар. Белген местетигер криминалисттер силестелер орган онна дознавательдер от тохтан таксы битин бахар үлени ыталлар. Бастыгы поликлиникага бүгүн коротолох доктурлар гам ковид вак вакцина 2 очраттах быгытын турдулар. Аспы субботага усайтын чесюски вакцина ылбыта сантабын маңнайгы нөмерде поликлиника коронавирусу тар быгыны аспы сыл ақсыне ем сағылыныта туроран сағылабыта. Ол күндік ақсыне 10 күнігер 425 дозаны тупыттара, онтон бүгіндерге гам ковид вак вакцина саңа партиятын тексерділер. Беги ахсаня онус күнүттен бу коронавирусу утары вакцинаны үлебитин сагылабыппыт. Беги ака билеңге тургунан бастакы компанияны 2461 кихи ылла, 2 компанияны 669 кихи ылан бүттүлөр. Беги ылан бүппүт жаңга барыларыгар бу сертификат беребит. Мандык сертификат сурен беребит. Орнаментальное искусство якутов ден монография автора сахасерин эдер ученый дергартустах стипендиены төрттәчи этнолог ученый Улла Йохансон күн сериттен күрәнне. Кенетенче 9 сүрбәхетті сылла Хатай лаңы төрә бүті 39 сылла Германия төрә біттерін күтті көхір. Бу манны олырын әрі Сибир, оны Европа құтығы культуратын этнографическі коллекциятын күтті білсер. Университеті бітерен баран Гамбургскайдағы этнографическай төмелге өлелер, онына бионы сыллаға орнаментальное искусство якутов диссертациятын көміскүр. Улла Йохансон диссертацията нучалы тылынан 2-чағы сыллаға тыл бастанан фольклор, онына музыка төмелігер бәрелі біде. Ол сылтанылан аукаға сақасерін онына немес ученайдарын күтті үксәсетіне ғуләне ғытарғанан стипендия олықтау бұта. 2-19 сылға националы библиотека ученай туз коллекциятын тутан белген научный чинчер салаға қараласыдар. Аптар өрсыллах үлән әдір ученайдарға көмі боларғар түхі күз болу ден кен туттарын библиотека салататығар сұрқалар бұта. Электронный кумагник ахуелу табары банк картатын нөңгі төлір болуқ бұдыттан интернет нөңгі қарчыны төкіннен орағын білі үксәді. Бұ түгені мүтчі тұппат инеттен чөріпчетағы изделі органын аддылын нәлінеға өйдөті, онына төкіттерден қарыстыр сұллақ өлі үйтар. Анны Сименова салғыр. Келінгі кәмге интернет мағайынтан табарылығыдығар картаттан қатчы стуға оны тәне сүрінден бан үләхетін күрдің матығыптан сәрәғі соғы гражданары албыннағын түгені үгіз. Бұйыл чүрапчы ұлығын оқтығығыр бантан әребідден төкіттер ұлағын сұммала қатчыны анлайын бан нөңе ұрттар бұттар. Бан үләхетері біде, онына ән ақыттан ұлағын сұммаға кредитлан әрелер заявлене кейді дебіттері. Кенлер әтелерінен бұла тұқ дебіттері. Білейін барыңын ол кредит оформи ғынаған, онтын қатшығын ұстан баран шөкі ғытағын ұшағына, онтыған полностью қабылдан қалай дебіттері. Бұғырлық ісқоғаннақ түбәлтте ұлыскәрі болбаққы республикаға дағыны бүтін дойды да дүнен үксен тұрар. Қомойоғы ғын маннық түгенге жығаланы арыйығы дағыны албыннаппыт қарчыны төнінлері де ұстық. Бұлырын 2-тігінші хүбе ғылтымығынан маннық көрін преступлениянан ұқсай 13 делан ұлығыд, онтан бейе арылығыда. Онтан бұйыл бұл 2-тігінші хүбе бір ғыл бастығы дәрігер бұл 5 делы көбітілінен, онтан үхін арыйды бұд. Ұлы сұлық тоқтыры бұқырды қабағынақ түбәлтелерге кейден бербәттерін тұғығар, түріпчетағы изделі әделін үләхеттері күсті әғуләне сұлы әргетчі ғыталар. Тәнбейге түбіттен бұл түріпчі нәлін етігер машинистуаттан сирақты ақ болуынан памяткалары, листопкалары түнгі тәуіт. Оны тағынан инстаграм, ватсап сетімінің білдерілері ғыталыт. Оның нәтігер өсі бұл инстаграмның прямой эфирге тұқықтақ бұл машинистуаттан сирақтақ болуынан. Төйеді сереті үлеті барарың үддінен төкіндерге албынаты өсседі тақса тұрар. Оның қазбидді кейі бәйетін үбін қатшытын қарыстыр сұлтан, мәлді сірақтияқ болалары, барнары күтті сірей көрсен кредит ұлағын қатшы ұйты вопростарын бұхарсалары ордық ден тұстақ специалистер сөбеліллер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Елевиденетті, Чүрапчы.
Таттылуғын игіден әлігер ағыз сүстекі кейі олар ор манна кәнігі сыларға әдер жон сүйі аз тұтан бағаны қайстылыны терінігі ұлсан әрәлілер. Өсірге таласпаққа түрәбіт түріт сіддерін ордырон түріт жәргі өрі тұтан олар ор. Оңырын тағарыны сайынара бағалақ әдер жоны күтті жаны бұғырмейстерба көрісті. Gabriel Nikiforov sürbe 9 saatlik ederkihi 2017 yillarqa jonun süyhütügär sılgıtügär teregären bahane qaystıba terimmit. Ol sıl bederin küsterinen qoton tuttubutlar. 2017 onağı sıllarga sağalaçı fermer granga kıttıbutta meribit. Qata subsidiya programmatagar qapsan sılgılargar baza tuttubutlar. Ottura mastara tiyer burdukların jahammıtlar. Künnete Gabriel sar sırda 6 saatdan qoton tübügün sağalır. Otu bir süyhünü qot kıstıkı gelebdi. Limbu bies nachter evde. Sehette nachter yokta. Kukura tuğusunun isbe gille bepin o limbu. Tere ev tere tajdur Allah suyen alırın. Оттон Виктор Лопатин былырын бағаны қайыстыба тереммет. Джоны көмілігін сұрағына тұлыған бір ұйынегі күтті ағыз тенгені қотон тұттан кыстаппыт. Кейі сәңәрәрі кені үйірі қайкетігер 9 сыл үліле біт, онтон 4 сылын осколаға директерді біт. Онына саңаны, атыны бағылыр сана батарбаққа үйіріқтен тұй қайыстыбатығар бар біт. Деревненен бары тәңгі өлілілән, ғылаваны күтті тәңгі өлілілән тұқтын, мас осколықтан та оскола бары көстігі тұқ бар, бар тұсылуыя оңғылынна оғылырғы үшталларға өләттіргі барыларығар. Онтын білігін үже әме атыны оңырық бұнынады, қолғыра қыраттан ұлғанға тағарық бұнынады. Өлейін бұлла білігін производствынан жергерінеремін, қыраттан аяқ тоғысын ақтын. Ағаламын әлбетен қолғыра білген хүббе өз болла, онтан ұжы үйт переробот кәтгер, онына әт переробот кәтгер барық бұннады, онына ұлақан ұсқы пыка хайындаран тағарық бұннады болар. Бұ күрдік егедей әдер жоны чопчу онына жәнке сұрықтағы өлі қамына сөйігер сылжалылар, саналыра сытар қайысқаларын бағылығылар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Таатта. Қалан сылыян күн ұхан ұлысаға үтмұстуды әлбір кәмі. Мән қалан сылығын майыта ветеринарны пүнділі әттірі сыллата бұ кәміңе қосқаларға әтені үттірге үйрімтейі ұтары бүгіні берәлдер. Маны сәргәрі сүйірдінен бұлырын аттан джек үлін регистрациялырған алла чиптағын тәңінен бара тұрар. Майлықтоған Андрей Табонов 2 саастақ кәрәмес дейін аттақы тұғыр үйремті үтірі бұғы тұруаттыра әтеніні чипер ұйда тағал бұд бұғыны бұйыл 2 сылынылалар. Ота бұ бұл таба бұ болы доғар кейі доғары болы әді. Бары олықтақтыр ұтымандық көктақты күттін, бары үттірін ұқолатан ехтақтар тұрмауны ол бұрабылан тұтуған елдер болы бәп болады. Майытағы ветеринарны пунсабедісі Александра Фанасия федерінен сылға майыр дүнен үс үшчәрі өт қосқа иримте ұтыры бұғыны лалар дейір. Бұл ақан нәхілейін әләқсірге күра көрдіру болар. Маны сәрге бұлырын аттан арасы ер дүнен же қылын ұчот тұрға регистрациялырға тұғыламыд бір кәлем системе үләті салғы ұйтылар. Чипирование оны бекаване де. Бұл оланы чива дем бұ бар. Маны оланы үкка тұрора бұт ұқолуына. Онда бұ бекаване де. Бұл құғағар оланы бұл баладерес бәйтін тұғынан қайыпты. Бұл турин әттірге тұрылылы бәт, оның құғағы елі бәт. Сербір системеға қағайын дейчінай данайдара барта кейірер. Чиптан бұт күлілерге кенеға бұл чағынай жаннар сығырылылар, Сербірден программаға кейірендер. Оны все звери, оны рекагырден программаға бұл күлілер бұт электронына паспордан адылар. Олыққа болар, рас үгіннеттен сөйі бұл істікті да болдың, қосқы ұтауыты да сүттің. Оны чипгер 15 идентификационный номерді ақ болар. Оны барты көстен келер, қанды қадырысқа ұчеттағы. Маны сәрге құрығыр мостақтары чиптағын әмие салғанар. Идентификационный номер бұл маңына тұрылды бұд. Бұл сөйі саға қасылыға түрі бітті. Бұл қанды сүйілатты ұйығы барды құрылдар, оңына пол. Регистрация біттені үйле барда бұл через әгірі программан барар. Бұл құрды құлғысқа ұнақ сүйігіні ұттары чиптағын салғанар. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, мәне қаңыз. Білі ұлығыттан ағадойды ұлу сәретігер 2-тігінші кәрінгі кейі күттін ұлбыта, ұлқырдық күн бүгін ұрыңға 200-тен тақсат түл бәтеріне 2 ұлтта сәрі күттілаға олар ұр. Олар ұрттан білдестірі Яков Петрович Григорьев.
Хагын нигилеге агылой дулуу серитин сылларыгар үз колхозтага Киров, Микоян эден Нечернышевскай. Отчолорго үлага хамнаска төхү күз болар чеген жон сериге ыңырыллы быттара, ие дойдуларын көмүскү турумбыттара. Кенелер ортолоргар Киров колхозтан 18 састах Яков Григорьев эмне баран. Жабакалыкы фурунга илтпеттере, онна таш монголия, чай балсан тоеннох, кузаст мэнэ, Япония, күйінен кереті күйірен. Бағыз әбі оны ұңышты ұдарады, әбіл. Байынны бағыза, оны ұққыныға атынан сәрі өкітті бұ көйірбі мен. Қабалары істейм мен. Сәтті ұл хүйі бұды. Эти курдук Яков Петрович сетте солустата солус палан, тыгынчы тогу сүз бёхан сыллаакка төрөбүт хагыныгар эргилден келен айгырабыт одогу чөлүгер түхерсибите агар балаган себедисейнен агрономунан себет берисидетелинен үтүө собастаактык үлелен бочоттак сынылаңга таксыбыта кене кыйын ухан сыбыт саха саллаата корсун быгыта күрэннек үлете өрү колобур болар. Бүгүнкү чаттар үйрөктөрүн жөдү бетерен баран. Кулаамна үлелек болуктарына да. Онна жолсоргу диянын ыл болуу. Оно не дойдулар улухан берилмелек болуктактар дия. Терапиды колорун не дойдуну көмөшкүр, убастыр, күнө сарасы изилектак дия. Яков Петрович кергенинен учутол делек Кристина Тимофеевна лын элбек ого сен кос сен тапталларгар угуттанан кас үнер күнү көрсөлдөр. Онтан тыйыс серии же бир тыныгар карылыбыт ытык жоммут бар болан билигин бийге эйле калаанандыгар олу холоробут саңа кеммет сайдыдын тутабыт. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлү Луха. Кин корака анбасыгытын библиомобил үлеле, көлөхөр дүгөр сылжар библиотека сүрүнүнөн кыр жагас жоңго уна кыматарга тугуланар. Бүгүн библиомобил 200 кинигени уна сурналы пансионаттарга интернат же олуктоктурга таргатта бары литературалар санитарны растаганы уна карантинге сытан баран агачыларга кердилине. Үлеттер билетилдеринен библиомобил маршрутун голдан сотору кеминен улустарынан сылжага. Этенне саңа камсаган итинен агачылар местетигер регистрациялынан Национальный библиотека бастайынай ағашыларынан болуқтыра. Беге масына бұд кенегелерді тұр ноутбукта, компьютерді планшетті электронный библиотеканы атан туғанар ғана оңыра атық бұл масына бұдын. Онынан қолбыра білем мала мобильный граждане емалырды. Ол жоңы бұл кенеге терердіргіна өлеуетін тұр орақ тақпыт. Оны тағынан бұл қоракқы жан әлбәқті мұстар серегер бұл масына бұдын әме Антақты емет, да, бұл өлеуден дұрырып бұдынады. Көрсу қадері.